Чӑваш наци конгресӗ 2014-мӗш ҫулта туса ирттернӗ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Ҫав тӗллевпе Шупашкара ҫак общество организацийӗн Мӑн Канашӗн пайташӗсем пухӑнчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ унчченхи пек культура ҫинче кӑна пикенсе вӑй хумасть халӗ. Паян унӑн хастарӗсем социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑра та, политикӑра та лайӑх енчен кӑна палӑраҫҫӗ. 85 регион хушшинче эпир 14-мӗш регион шутланатпӑр мӗнпур показательсемпе. Эпир чӑвашсем вӑл позицие эпир ҫухатма пултараймастпӑр. Тата та пӗрле чӑмӑртанса мӗнпур халӑхсемпе тата ҫӗнӗрен те тата вирлӗрех ҫитӗнӳсем туса экономикӑра, социаллӑ пурнӑҫра эпир пурте, тӗрӗссипе каласассӑн, Михаил Васильевич та эпир те пурте, хам шутлатӑп, пӗр командӑра, Владимир Владимирович Путин командинче. Мӗнпур политикӑна ырласа пырса, ҫанна тавӑрса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума эпир уже сирӗнпе хатӗр. Чӑваш наци конгресӗ ҫӗнӗ вӑйпа наци аталанӑвне ҫӗнӗ хӑват кӗртме тӑрӑшать. Унӑн сасси хӑюллӑрах илтӗнме пуҫларӗ. Ҫакна республика тулашӗнчен Мӑн Канаш ларӑвне хутшӑнма килнӗ йӑхташӑмӑрсем те палӑртаҫҫӗ. Юлашки икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче питӗ нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Пӗрремӗш, пирӗн ҫине пӑхма пуҫларӗҫ. Чӑнах, эпир вӗт ҫавсемех чӑвашсемех. Эпир пурӑнатпӑр пулсассӑн тепӗр республикӑра. Вӑл пӗлтермест вӗт эпир чӑвашла пӗлменнине, чӑваш чӗлхине вӗренменнине. Эпир вӗренетпӗр, эпир пур, эпир хамӑр юрӑсене, хамӑр ташӑсене пурне те асра тытатпӑр. Яланах мӗнле каламалла, хамӑрӑн ирттерекен мероприятисенче хамӑр пултарулӑха, хамӑрӑн мӗнсене, юрӑсене, сӑвӑсене хамӑр халӑхпа, хамӑр тумтирпа, чӑваш тӗррипе тӑхӑнса эпир яланах туслӑ пуҫтарӑнса уява ирттеретпӗр. Тата эпир ытти нацисене те, эпир чӑвашсем ҫав пек ҫынсем, ҫапла нихӑҫан та эпир ют тумастпӑр. Тутар-и вӑл, вырӑс-и, кам эпир яланах хамӑр пата чӗнетпӗр. Хамӑр хушӑра виҫӗ чӑваш калаҫса тӑнӑ ҫӗре пӗр тутар килсессӗн е пӗр вырӑс килсен эпир хамӑрах хамӑр вырӑс чӗлхине куҫатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир хамӑра хамӑр уважатпӑр, эпир хамӑра хамӑр хисеплетпӗр, эпир хамӑра хамӑр ҫын вырӑнне хуратпӑр. Мӑн Канаш кӑҫал пурнӑҫламалли тӗллевсене ҫирӗплетрӗ. Чӑвашлӑха аталантармалли пӗлтерӗшлӗ нумай сумлӑ ӗҫ палӑртрӗҫ конгресс хастарӗсем. Ку вӑл Константин Иванов ҫулталӑкне чыслӑн ирттересси те, шкулсенче тӑван чӗлхене вӗрентессине лайӑхлатасси те, Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявласси те, чӑвашлӑха ҫирӗплетессипе ҫыхӑннӑ ытти мероприяти те. Игорь Поручиков, Микулай Яковлев, Республика.